Nyob zoo na cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Tuaj mus cuab noog, tuaj mus cuab noog, mus cuab cov noog no, cuab cov noog no mas kuv mus pom cov tshuaj lawv hais na, cov no na, tawg cov paj zoo no, tsob zoo no, lawv kuj hais tias kuj zoo cov tshuaj, peb Hmoob hais tias ntshav siab na, ntshav siab muab cov no coj los rhaub haus kuj zoo kawg li os. Tab sis mas kuv hais no ces tsis yog hais tias yuav zoo tag nrho os, qhov no mas kuj nyob ntawm ib yam li hais tias tus neeg roj ntsha hum, mas cov no kuj rhaub haus kuj hum lawm. Cov roj ntsha siab ne, ntshav nce siab li dab tsi hais tias yog huab kau na. Cov no cov tawg paj xiav xiav no, yog los mas coj los mus rhaub haus, mas ua li hais ntawd, kuv tsev neeg kuj muaj cov neeg ua li hais ntawd ntshav siab thiab os. Kuj muaj cov neeg ntshav siab thiab mas kuv thiaj yos tau cov no coj los rau lawv rhaub haus mas rhaub haus zoo li, tej tus mas kuj hum lawm thiab ntag. Thaum tseem nyuam qhuav haus mas ua li hais ntawd, koj haus ntawd mas koj muab lub maiv coj los do hwj ab mas siab them os. Muab mob tej sawv qwb rau tej taub hau, mob tej nraub qaum os, mas haus tag mas muab maiv coj los do, hwj ab coj los do mas nws kuj nqis tag lawm hov ntau thiab os. Cov no mas kuv kuj pom sawv daws cov kwv tij phooj ywg sawv daws tso tso hauv mam xav huam mas kuv thiaj pom mas kuv thiaj kuj mus yos los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv haus. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ntshav siab them li os, ntshav siab them tab sis mas haus kuj hum thiab. Kuv qhia rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws mus txhua txhua sawv daws, leej twg nyiam haus los ua li hais ntawd kuj rhaub haus thwm, yog leej twg muaj tus kab mob ua li hais ntawd ntshav nce siab mas mus rhaub haus los kuj ua rau yus roj ntsha ua li hais ntawd kuj nce tsis siab thiab ntag. Cov no mas yog cov tshuaj ua li lawv hais ntawd. Nej saib ne, cov no mas cov paj xiav xiav, paj xiav xiav na, nyob rau tej roob quav nyom, tej roob quav nyom thiaj muaj xwb thiab os. Kuv rho tag ntawm no hum thiab kuj tsis tshua muaj thiab lawm. Yog cov loj loj ib yam li no mas cov hauv cag thiab cov paus no mas kuj ntug ntug zoo no thiab na, ntug ntug zoo no thiab na, ntug ntug zoo no li, kuj ntug ntug zoo no thiab. Los txog koj muab txiav, koj muab cov cag no tsau, koj muab rhaub haus, koj saib na, tej tsob zoo no li, tej tsob zoo no ne. Qhia rau nej sawv daws tias tus tsis nyiam rhaub haus los kuj tsis ua cas, tus nyiam rhaub haus los leej twg ho tau tus kab mob ua li hais ntawd ntshav siab ces sawv daws muab rhaub haus thwm seb puas zoo. Kuj nyob ntawm roj ntsha kom tias zoo tas mas ua li ntawd nyob ntawm tus neeg roj ntsha hum tsis hum cov tshuaj thiab os. Mas kuj piav no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tshuav tej tsob zoo no ne, tawg paj xiav xiav zoo no ne. Tej tsob zoo no mas kuv twb rho tau ib co no lawm thiab os. Rho tau ib co no, yuav coj los rhaub haus na, mus rhaub haus seb puas hum. Xws li kuv tsev neeg mas kuj muaj ob peb tug ntshav siab li hais thiab os, tab sis mas lawv haus lawv kuj hais tias zoo nkaus hum lawm thiab, kuj tsis, lawv haus tag kuj tsis mob lawv tej xub qwb, mob tej taub hau, mob tej nraub qaum, tej ib ce tsis nruj nruj lawm thiab. Piav rau sawv daws li no na.